Guys, so let's start. Firstly, we will review what Ananya has written. We'll go through whatever she has done, all the good points, all the mistakes, small mistakes basically, and then we'll see what Ashwini has written. So, Ananya, this is one of the email which you have written. Kannst du das bitte vorlesen? Ja, lieber Miguel, tausend Dank für deine Fahrradtour einladen. Ich komme sehr gern. Ich habe ein paar Fragen. Wie viele Stunden wird die Fahrradtour dauern? Ich kann es für nur 4 oder 5 Stunden machen. Also fahren wir 10 oder 15 Kilometer. Und was machen wir, wenn es regnet? Gibt es einen anderen Weg für Radfahren? Außerdem kann ich etwas zum Mittagessen mitbringen. Ich will Salat oder Fleischbrot abholen. Zum Schluss könnte ich meinen Bruder mitbringen. Er liebt Radfahren total. Ich warte auf deine Antwort. Ich freue mich sehr. Viele Grüße, Ananya. Okay, good geschrieben, Ananya. Nothing specific which was missed in this. So, okay. So, in case you are writing this invitation for, so either you can write it like invitation for the Farah tour, or Farah tour Einladen should be in one word. Then it will be thus, because Einladen is like to invite, but when you make noun out of verb, then the article with that particular noun remains thus. So einladen, that means to invite, aber das einladen, das bedeutet the invitation. So either you write it danke für die Einladung für Fahrradtour oder des Fahrradtours, oder tausend Dank für deine Fahrradtours einladen. Either you combine it in one word and then write it. This is the only thing. Ich komme sehr gern. Das ist also richtig. Ich habe ein paar Fragen. Wie viele Stunden wird der Fahrradtour dauern? Ich kann. Apart from this, all seems fine in this one. Then. Then comes this one. Bitte lesen Sie das vor. Ja, liebe Frau Wiegand, wie geht es Sie? Hoffentlich sind Sie gesund. Ich gefalle Ihr Zimmer sehr und ich würde ins Zimmer am 1. November kommen. Aber ich habe ein paar Fragen. Haben Sie eine Heizung? Dezember kommt bald und es wird sehr kalt sein. Ich koche gern, also dürfe ich kochen am Abend? Wenn meine Freunde besuchen mich, könnte ich kochen und könnten meine Freunde zweimal pro Monat besuchen? Wir spielen gern auch manchmal Rockmusik, wenn wir zusammen sind. Ich hoffe, Sie können diese einverstanden. Ich warte auf deine Antwort. Viele Grüße, Ananya. Okay, ein paar Fehler in diesem Brief. Wir diskutieren das. Wie geht es Ihnen, not Sie. So when you're asking somebody how are you, that basically comes in the dative category. So wie geht es Ihnen? Ihnen, dative form of Sie. Hoffentlich sind Sie gesund. Okay, ich gefalle Ihr Zimmer sehr. So gefallen basically does not mean to like. Okay. So there are two words. One is mögen, which means to like, and then there is one word gefallen, which you have used, which means to please. When something else pleases you, but mögen is when you like something. So the process of somebody liking something, or something is being or somebody is being pleased by someone. So the way we use the subject and the object changes the place. Like, I like your room, or I like this movie. But so in this sentence I will be using like, also mögen. But this movie
pleases me, or this movie makes me happy. So here I am using I first and then the movie in the later case. But when I'm trying to use gefallen, I am using the movie first, and then Okay. I as I becomes the subject, which was here will become object. So here the position changes between subject and object. Then one more thing, gefallen is dative verb. So S gefällt mir. I won't say es gefällt ich oder mich, es gefällt mir. So here you would be writing ich mag ihr Zimmer. Not ihre Zimmer, Zimmer is das Zimmer. So either you use mag, if you want to use ich first, ich mag ihr Zimmer sehr gern. Oder ihre Wohnung. Basically not Zimmer, use the word Wohnung. So ihre Wohnung gefällt mir sehr. So this is how it should be written. Und ich werde ins Zimmer am 1. November kommen. So not like ins Zimmer, because that is like literally you are coming in the room. But when you are shifting at somebody's place, you say bei Ihnen. Ich werde bei Ihnen am 1. November kommen. Okay. Okay. Aber ich habe ein paar Fragen. Haben Sie eine Heizung? Dezember kommt bald und es wird sehr kalt. Ich koche gern, also dürfte ich kochen am Abend. Okay. Und meine Freunde besuchen. Ich kochen. Okay. Und dann spielen. There are two words. Noch einmal. Spielen. That means to play. Okay. And then we have Vorspielen, that is also to play. But this Spielen is like playing game, and this Vorspielen is like playing music or movie. So when you are playing something on device. So Spielen for rock music for. So when you are playing any movie, or like I play the audios on YouTube for you guys, so that's it, Vorspielen. But when I play the game, that is Spielen. Okay, yeah. Ich hoffe, dass Sie es einverstehen können. Einverstanden is basically a third form. Ich hoffe, dass Sie hat das einverstanden. So if you are using einverstanden, then you would have used haben also as an auxiliary verb. I hope. So either you can say, I hope you have understood that. So have understood, haben einverstanden, oder benutzen Sie nur einverstehen. Okay, yeah. Ich warte auf deine Antwort. Rest all good. Gut geschrieben. Und jetzt haben wir die Zusammenfassung. Okay, bitte lesen Sie das vor. Ja. Nikos Weg ist über Nico. Kommt aus Spanien. Kommt in Deutschland zu seiner Tante. Arbeitet in einer Fahrradwerkstatt finden an. Aber am Flughafen verlor seine Tasche. Seine Tasche hat die Adresse seiner Tante und kann es nicht gedenken. Okay, wait. Let's wait till here. Could you explain the meaning of what you have written so far? Till gedanken. Gedenken. Hello. Yes, Ananya, I'm saying. Hello. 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 Am I audible, guys? Can you hear me? Yeah, I can hear you both. Yeah, I can hear you. Ananya, am I audible? Yeah, I can hear you. Okay. So I was saying, till here, could you please tell us the meaning of what you have written? Yeah. So Nico's bag is about Nico, and he comes from Spain. He has come to Deutschland to find his aunt who works in like a cycle shop or like a cycle workshop where they fix bikes. But at the airport, he lost his bag, and that bag had
the address of his aunt's shop, and now he cannot remember that address. Okay. So this is like thought or recalled. So gedacht. An etwas denken. Gedacht. Not gedenken, gedacht. Und dann, er kommt Okay. in Deutschland zu seiner Tante. Er kommt in Deutschland seiner Tante zu finden. Er kommt nach Deutschland. Oder er, okay, in Deutschland ist fine, aber seine Tante zu finden. To find her aunt. Okay. Right? And then you don't have to use uncommon here, because when you don't arrive to find somebody, you come to find somebody. So arriving, uncommon, Okay. is not necessarily to use, aber er kommt in Deutschland seiner Tante zu finden. Okay, yeah. Okay. Ja. Hat Glück und trifft Emma und Lisa. Lisa geht zu ihrem Vater, ein Polizist. Kann ihnen okay. No problem. Kann ihnen helfen, Nikos Tante zu finden. Dann Nico spricht über seine Tasche an dem Radio. Lisa und Nico geht dann nach Lisas Wohnungsparty und Nico hat viele Leute. Okay, wait till party and then tell us the meaning. Okay, so he was lucky and he met these people called Emma and Lisa. And Lisa went to her father, who is the policeman, who can help them or who can help find Nico's aunt. And then Warten Sie bitte. So hat Glück, this is also correct, but you could also have written zum Glück. So I'm not saying this is wrong, this is 100% correct, but other option also which you can explore is like zum Glück, by luck or fortunately. He met these two people und dann Lisa geht zum ihrem Vater, ein Polizist. Then this sentence and then this sentence, you could have combined them together. Then he went to the police who could have helped them. Ein Polizist, der ihnen helfen kann. all right, yeah. Okay. Guys, just give me a minute. Another student is calling. I think he's having some technical issues. Just a second. Yes. So they reached to his father or her father, who is the policeman, who can help him. Der ihnen helfen kann, Nikos Tante zu finden. So here zu, in order to find Nikos aunt. So Nikos Tante, this is noun, zu finden. So here you can use zu. Und dann Nico spricht über seine Tante an dem Radio. Lisa und Nico geht dann nach Lisas Wohnungsparty. Okay. Read it further. Und Nico hat viele Leute dort getroffen. Lisas Mitbewohner, zum Beispiel Selma, Sebastian und Navin. Nico gefällt Deutschland und findet ein Zimmer mit Inge. Eines Tages plötzlich Selma findet die Tasche von Nico, aber seine Tante ist noch nicht da. Deshalb Nico wartet auf seine Tante wait till nach Deutschland an. Ananya? Yes, miss. Okay, wait till nicht da and tell us the meaning from here till here. Yeah, so then
Lisa and Nico go to Lisa's Wohnungsparty or a housewarming party, and Nico meets a lot of people there who live with Lisa. For example, Selma, Sebastian, and Navin. And Nico likes Deutschland. I think I should have written marked Yep. instead of gefällt. Deutsch And he gefällt finds, Nikos. yeah, and he finds a Zimmer with this lady called Inga. And one day, suddenly, this friend Selma finds his bag, but his aunt is not there. Okay. Okay. All good till here. Then Selma findet die Tasche von Nico oder Nikos Tasche. One and the same thing. Okay. Then lesen Sie weiter. Yeah, so thus then Nico waits for his aunt to come to Deutschland. And then he goes to play football with his friends and has a lot of fun, but he breaks his leg in the process. And then he visits the doctor, and because Nico cannot walk properly, but at the end, we can see that Nico is at his aunt's shop, and Yara suddenly enters. Okay, gut. Now, from here, deshalb Nico wartet auf seine Tante nach Deutschland anzukommen, to arrive. Not because here we are using the word to literally, like we did some exercises. How do we use sooner? So with trennbares verb, it will be not zu uncommon, aber anzukommen. Anzukommen. We will place zu in between the verb and the prefix. Okay. So nach Deutschland anzukommen. Er spielt Fußball mit seinen Freunden und hat sehr Spaß, aber Nikos Fuß ist kaputt. So kaputt basically means broken, but that is the word we use for devices, not for person. So if somebody broke his leg, so er hat sein Bein gebrochen. Brechen, gebrochen. Bein hat die Beine gebrochen. Broke his leg. So not kaputt, aber gebrochen. Bein gebrochen. Okay. Broken is used for To break. broken. So broken would be used for like the body parts. Yes. If you break. Yes. That can be used for body part. Oh. Er hat die Beine gebrochen. Okay. And then brechen is also can be used like literally when you break something, like divide into two pieces. You're breaking any table or any other furniture or something. So for that also can be used, and then for body part it also can be used. But kaputt is like broken in the sense of out of order for devices. Wie zum Beispiel mein Computer ist kaputt. Okay. Yeah. Dann, sie besuchen den Arzt und Nico kann nicht richtig laufen. Okay. Und Nico konnte nicht laufen. Try to write it in Präteritum. And it's not required to write like nicht richtig. Like maybe you are trying to say that he could not run literally or he could not run truly. So konnte nicht laufen is also correct. Aber am Ende Nico ist seine Tante Fahrradgeschäft ist by. Either you can use like he went, like in order he went there zu seiner Tante Fahrradgeschäft oder by, not am. Okay. Und die andere kommt wirklich an. Gut geschrieben, Ananya. Okay, then Ashwini, could you read what you have written and tell us the meaning?
Hello, Ashwini, are you there? Yeah, yes. I was mute. Okay. So, liebe Mügel, ich habe deine E-Mail erhalten. Ich hoffe, es geht dir gut. Ich habe wenig Frage. Was ist die Tor? Kann ich mein Freunde bringen mit? Viel ohne meinem Freunde, ich kann fahre nicht. Soll ich etwas mit Essen mitbringen? Meine Mutter ist sehr gut kochen. Es ist Regenzeit. Was ist der, ähm, was ist der Plan, wann es regnet? Good, that's it. So Okay. I missed the ending part. Hmm. Okay. So ich habe deine E-Mail bekommen. Okay. I received your email. Ich hoffe, not ich hatte. Ich hoffe, es Ihnen oder dir gut geht. So this is basically an indirect sentence. So when you are making an indirect sentence, the conjugated verb will go at the end. So ich hoffe, es dir gut geht. Ich habe ein paar Fragen oder wenige Fragen. Ein paar is like a couple of, and wenig is few. So usually few you use when you are defining any quantity, but a couple of when you are asking questions like some. Was ist die Tour their tour, not the tour, like the duration of the tour. So Genitiv, we will change to their tour. Kann ich meine Freunde mitbringen? So mitbringen is trennbares Verb, but you have used modal verb here already, so no need to divide this. Kann ich meine Freundin mitbringen? Weil ohne meinen Freunden kann ich, weil, ein Moment. Weil ohne meine Freundin ich nicht fahren kann. So when since you are using while, this kann will go at the end, and then fahren will be in infinitive form. Ich nicht fahren kann. So it will be like I myself cannot drive, huh? No, maybe, or like whatever you're trying to say, like without my friend I would not prefer to ride, or without my friends I could not ride. But still, since you're using while, this conjugated verb will go at the end. So and then the other verb which you are using, which is fahren, that will come in an infinitive form. Weil Okay. ohne meine Freundin ich nicht fahren kann. Okay. Okay, soll ich etwas mitbringen zum Essen? Not mit Essen mitbringen. Soll ich etwas mitbringen oder zu essen mitbringen? Meine Mutter, M capital, ist sehr gut Kyoshi, not kochen, Kyoshi. That means cook. Oder meine Mutter kocht sehr gut. Right. Es ist Regenzeit. Was ist der Plan, wenn es regnet? Okay, this is also fine. But you should have written it in more descriptive manner. And could you read this also for us? Yeah. Guten Tag, Frau Wiegand. Wie im neuesten Monat am 3. März. Ich würde bei deinem Haus einziehen. Ich habe das Zimmer sehr gefallen, aber ich habe wenig Fragen. Haben Sie die Heizung am Ihren Platz? Im Winter ist das wirklich erforderlich. Wirklich erforderlich. Haben Sie einen Koch? Ich koche nicht sehr gut. Ich glaube, meine Freunde können den Haus jederzeit besuchen. Ich mag laute Musik hören. Ich hoffe, das ist kein Problem. That's it. Okay, ich freue mich auf Ihre Antwort. Wie im nächsten Monat am 3. März. So 3 and then point. Why you have written wie im nächsten Monat?
we. It's not necessary to write we. Okay. And ich werde bei Ihnen. Bei Ihnen einziehen. Ich habe das Zimmer sehr gefallen. The same thing which I told to Ananya, das Zimmer gefällt mir. Oder die Wohnung gefällt mir sehr. Oder ich mag das Zimmer sehr. Oder sehr, viel. Aber ich habe noch einmal einige Fragen oder ein paar Fragen, nicht wenig. Haben Sie die Heizung an Ihrem Platz? Im Winter ist es sehr wirklich erforderlich. Haben Sie auch, ich koche nicht sehr gerne. Ich glaube, meine Freundin den Haus besuchen können. Again, indirect sentence, so this können will go at the end. Ich mag laute Musik hören, not gehören, hören. Ich hoffe, dass kein Problem ist. Again, indirect sentence, so the verb will go at the end. Verstanden? Yeah. All right. Hi Sam. Hi Madhusudan. Sam did join, right? I didn't see him. Okay. I joined lately, sorry. No problem. Okay, so we were discussing Ashwini and Ananya's homework. Ja, ich habe das gesehen. Ja. Aber ich habe nicht gemacht. Ich habe das Hausaufgabe nicht gemacht, aber ich schicke dir heute Abend. Okay, kein Problem. Okay, so now before we learn something more from the book, I'll just give you a quick overview about Praetaritum. Guys, just give me a minute. Okay, so I was saying like Praetaritum is one of the most important topic in B1, and this is not a chapter specific topic. Okay, this is the chapter in which only you will have Praetaritum, but adjective endings, genitive, and then past tense, which is Praetaritum, are some of the topics which will be used normally going forward in mostly in all of the chapters mostly. So before we practice Praetaritum in detail, today I'll give you a quick overview about the Praetaritum tense, and then we'll proceed further to learn something from the book. So today we'll do a very small exercise, a very small overview, and then in the next class, maybe tomorrow or next week, we'll do extensive practice related to Praetaritum. So before we understand what Praetaritum is basically, schauen wir die Zeitfolge an. We will review the tense schedule basically, or you can say the timeline of the tenses. So it's heute, like today, present tense, then Zukunft, which is coming, future, upcoming thing, then wir haben Vergangenheit. So Vergangenheit is, you can say, basically divided into 2-3 parts. We have simple past tense. I did that. I heard that. I played a game. I used to play a lot of games in my childhood. Simple past tense basically. Then somewhere between today and simple past tense falls the present perfect tense, which we did in A1. So present perfect tense is basically something which you have done recently or in the past, but the consequences are still in today's day. So when we are speaking about something which has happened previously, then we use
present perfect tense, ich habe das gemacht, ich habe einverstanden, ich habe gefahren, ich bin gefahren, ich bin angekommen und so weiter. But when we are talking about past tense only, which has happened, and today we are talking about something which has happened long back, then we used simple past tense. And then this past tense oder Präteritum is basically used in schriftliche form, in the written form, or basically for storytelling. So if you are reading any novel or any storybook, so most of the things would have been written in simple past tense, not in present perfect tense, which comes between these two, but in the past tense. Then there is another form which is past perfect. So ich habe das gemacht. This is present perfect, aber ich hatte das gemacht. This is past perfect. This past perfect oder plusquamperfect is a little, is something which is rarely used, but this is used like verbally. It is rarely used, but when you are reading any stories or any book which is totally in the past tense, then in some of the cases you might encounter this tense is being used. Now when do we use this tense basically? So let's say if you are telling about a day of your childhood where you are describing about a lot of activities which you did, so obviously it's about your childhood and all the activities which you did, you will explain this in past tense. But in those activities also you would have done something, and then also before that you would have done something. So it would be like like in the two past activities, the older one, the oldest activity you would be describing in past perfect, and the latest activity which happened in the past you would describe in the simple past. And so for example, let's say, as I was saying, if you are explaining any day of your childhood which is totally in past tense, so you could have written like ich war 6 Uhr aufgestanden. So let's say you are saying that I woke up at 6 o'clock. So this is something you would have done firstly, the oldest thing, and after that you whatever you would have done, maybe you would have bathed or you would have played. Dann spielte ich. So this is something you have done first thing, the oldest thing, and after that which you did, that is Präteritum. So if I am saying today about today morning that I woke up at 6 o'clock in the morning, then I would have been said ich bin 6 Uhr aufgestanden. But if I am saying like 10 years back when I'm explaining a day that on that particular day I woke up at 6 o'clock and then I went to play, so I would be saying ich war 6 Uhr aufgestanden, dann spielte ich. So this is the activity which I did lately, and this is before that. So this is past perfect and this is Präteritum. Is the difference clear? Can you repeat again, please? The difference between the two? Yeah. No, not about the sentence. Actually, the Praetorium, the structure you explained, right? Okay, so if there is any confusion between past perfect tense, you don't have to pay much attention to it as of now. It's just in order to explain the timeline. I was telling this. So let's say if you are reading any novel which will be totally in past, and then there are two incidences which has happened. So the older incidents which has happened, that would be in past perfect tense, and the latest incidents which would have been in simple past tense.
So like here for the sentence, this is past perfect tense. I woke up at 6 o'clock and then I played. Both of them are in past tense, but this is like simple past. And since this is the older activity than this one, this would have been written in past perfect tense. Okay. As of now, today we would be discussing simple past tense, and that too majorly with regular verbs. Yeah. So from here, this is something you have to pay more attention towards. Also, regelmäßige Verben in Präteritum. So like we have different style of conjugating the verbs in present tense. So the modal verbs are conjugated differently than regular verbs, irregular verbs, all of them are conjugated differently. Similarly, same case goes with Präteritum also. So today we are talking about regular verbs, and I'll give you a small list and then we'll proceed further. Also, wichtige Punkte. So, regelmäßige Verben in Präteritum haben extra T, zum Beispiel fragen, das ist fragten. So, regular verbs majorly most of the time will have extra T when you are conjugating the regular verbs in Präteritum, or maybe like most of the modal verbs also have extra T with them. So the stem word will not change, but we will add extra T with the stem. Dann die Konjugation für ich und sie es sind gleich. The conjugation which we do in Präteritum for ich and sie es will be remaining same, like we have in modal verb. Zum Beispiel spielen. Ein Moment. Guys, please mute yourself. So like spielen is the verb and then the past tense is spielten. I have added extra T in between also. Ich spielte, du spieltest, sie es. Be saying spielte, but I won't be saying spieltet, aber spielte. So sie es and ich, beide sind gleich. Then mit ihr, das ist spieltet, und dann wir, sie, das ist spielten. So that is how we basically conjugate regular verbs, adding extra T with after the stem while conjugating, or in the infinitive form also. And then another thing which has to pay attention to is the conjugation for ich and sie es sind gleich. Dann Umlauts geht nicht weg, wie im Modalverben. So if you guys could recall, in Art 2 we have done conjugations for modal verbs. So können is the present tense, but if we are conjugating können is in past tense, that would become ich konnte. Similarly with mögen, möchten, the umlauts also get weg. So as with müssen, ich muss, and then in past tense that will be musste. So müssen will be mussten. So the umlauts goes weg in modal verbs, but with the regular verbs umlaut remains at their place, wie zum Beispiel hören. So I would not be saying ich hörte, sorry, not ich hörte, no, this is wrong. I would be saying ich hörte. So in regular verbs, umlauts will remain at their place. Then the next thing, wir addieren extra E mit den Wörtern, deren Stamm mit T, D, DT, M oder N enden. So if we have any regular verb
which whose stem is basically ending with T, D, TT, M or N. Then we are adding extra E. Wie zum Beispiel arbeiten. The stem word arbeit, which is ending with T, reden. The stem word which is ending with D, wetten. Stem word which is ending with Doppel-T, then zeichnen, ending with N, and then atmen, that means to breathe. Stem word ending with M. So if we have such regular verbs which have stem word which are ending with these cases, then we are not just adding extra T, but we are adding extra E as well. Because, and why we are adding extra E here? Because if we don't do that, then the pronunciation and the conjugation will be little weird. So let's see the example of arbeiten. And the past tense will be arbeiteten. Arbeiteten. I have added extra E and then extra T. Ich arbeitete. This is the stem word. This is extra E. This is extra T. And this is the ending of which we conjugate with ish. So many extra things. The stem word, then extra E, T, and then the ending of the conjugation. Then du arbeitetest. Then we have RZS. Ashwini, what will be the conjugation for RZS for arbeiten? Will be same for ish. Das ist arbeitete. And we have an ear. Ananya, what should I conjugate for ear? How should I conjugate? Arbeitet. There shown arbeitet. So arbeit. Then we have extra E. Then we have extra T. And then here noch einmal extra E also, because we can't put two T together. So that is the only reason we were adding extra E here. So arbeitet. And then wir sie arbeiteten. Klar? Yeah. Now we have the word reden. You guys quickly write the past tense of reden in your notebook and send me the picture. Reden, ein Moment. Reden and then atmen also. Reden, atmen, spielen. All these three conjugations. Sorry, just machen. Then I did already. So reden, atmen and machen. You have to conjugate these three words in preteritum. Quickly write it and send me the picture.
How can I send on Teams? How can I send the screenshot? I'm not able to do it. You can send it on WhatsApp. Okay. I have sent already. Read it in. Atman. Atmites. Atmites. Ashwini, with do, you have missed to add extra E. So, Atmitest. Okay. Machen, machte, machtete. And then with machen, there is no need to add extra E. So we don't have any like stem now, which is ending with T, D or any special case. Mm-hmm. So normal conjugation where you will be adding extra T. So machte, ich machte. We here, du machtest. Er machte. Then machtet. In ear also you need to remove extra E, and then with ish also. Then machten with wir sie also. Okay. Machtet, ich atmitest, sie atmite. Okay, gut geschrieben, Madhusudan. Ananya, geschrieben? Yeah, I'm just taking screenshots. Okay. So Ananya, with machen, that is machten. You have written the perfect tense. Ich habe gemacht. And that too, it should not be ich gemachte, aber ich habe gemacht. So the correct will be Präteritum machen, machten. So ich machte, du machtest, sie es machte, then machtet, and then machten. Yep, I'll just remove the GE. Yeah. Yeah. And then arbeitete, arbeitetest, arbeitete, arbeitete. You had to write for, okay, read and written, read test. Good. Okay, now moving towards the next step. Now there are some of the words which are, you can say, everyone is confused about whether they are regular verb or irregular verb, like common. At times it has been categorized as irregular verb when it comes to preteritum, but we conjugate it as per the regular form because the stem does not changes when we conjugate common in preteritum. So moving towards the next point. Okay, die Ausnahme, regelmäßige Verben, die sein im Partizip 2 benutzen, gefallen nicht in diese Kategorie, zum Beispiel kommen, gehen. So, when we conjugate gehen in present tense, do we change the stem? Madhusudan, when we conjugate gehen in present tense, do we change the stem? Do we make any changes in stem or it remains the same? Madhusudan, I think you're on mute. Sorry. Yeah, tell me. So I was asking, when we conjugate gehen in present tense, do we change the stem?
Is Geha, yeah, stem change, yes. Geha, No, stem yes. remains the same. GEH remains the same. Same goes with common. So at times, while doing preteritum form of such words which basically use sein in the participial voice, so ich bin gekommen, ich bin gegangen. So these are like words at times which are categorized in regular verbs as per the present tense conjugation, and then while we conjugate them in preteritum, they are categorized in irregular verbs. So there is a little confusion with such verbs. So you can identify some of the verbs. In some cases, this might not be like 100% for all the cases, but for some of the verbs, like some of the regular verbs or the verbs which does not changes their stem in present tense, and then they use sein in participial zwei as a modal verb, then they are the exceptional category. So in case it's getting too much of confusion, I'll give you the example for these two verbs. So when we conjugate common and gehen, we conjugate it as regular verb in present tense. But when we conjugate them in preteritum, we categorize them in irregular verbs. So common is calm, not Compton, but calm. Ich kam, du kamst. Similarly, gehen. So we won't say gehten, but ging. So the preteritum of gehen will be ging. Common, it will not be comter, but it will be come. Now, what you have to do, which I'm sure you might be doing, guys, in A2 also. So when you are learning any verb, like I told you last time also, learn it in infinitive form, present tense, then the past tense, and then the perfect tense. Then only you will be able to master the conjugation of all type of verbs, be it regular verbs, irregular verbs, or separable verbs. So it should go like spielen, spielte, gespielt, machen, machte, gemacht, lernen, lernte, gelernt, arbeiten, arbeitete, gearbeitet. So here, usually in the list, when you find these words, they will be conjugated as per RZS. And then accordingly, you understand that how the stem is changing or remaining the same. Then you will be able to conjugate with other pronouns also. Same goes with irregular verbs, gehen, ging, gegangen, schreiben, schrieb, geschrieben, sehen, sah, gesehen, kommen, kam, gekommen, essen, aß, gegessen, anrufen, rief an, angerufen. Since it's a separable verb, I have changed the rufen into the past tense, which is rief and then an. Rief an. Er ruft an. Present tense. Aber er rief an. He called. Past tense. Oder er hat angerufen. Present perfect tense. Same goes with aufräumen, räum auf oder aufgeräumen in perfect tense. So this is how now you should start learning all these verbs. In this particular sheet, I have added, this is the Lista der Verben. So this list is basically a mix of regular verbs, irregular verbs, and separable verbs. I am not doing much of practice for preteritum today, so that you have time of 1 week to go through this list. I know there are like a lot of words which will be more than enough for you, at least for B1. So you will go through this list through the week, and then we'll practice preteritum in the coming session. So this is a huge list. I'm not going through all the list, but most of the list will be conjugated in this particular sense, like either Trennbares verb or irregular verb, where the past tense stem is totally different, or like regular verbs where we are adding extra t or extra et with the past tense. So this is the list, or this is the homework which you can say for your coming week. And as of now, what you will be doing, we are doing one quick exercise. In der Kindheit, Ashwini, can you read this sentence? Yeah. So in der Kindheit was möchten Sie?
als sie Machten Sie. ja, in der Kindheit, was machten sie, als sie jung waren? Schreiben sie sieben, sieben bis zehn Sätze im Präteritum und benutzen sie Verben aus der Liste. So here is the quick list. You what you have to do in the Kindheit in your childhood. What you did, machen, machten. So what you did as you were child. You have to write at least not even 5 to 10, but at least 5 to 7 sentences in preteritum form, and you have to use these words. The words which has black font, they are basically like regular verbs which we have just learned, and then these red highlighted words, they are either modal verbs or haben and sein, basically are some of the irregular verbs which we have done in A2 already. So that should not be a problem while conjugating with hatten and waren. These are the modal verbs, which is a thing of A2, which you might have been aware of already, that how do we conjugate modal verbs in preteritum. In case of any difficulty with these red highlighted words, let me know. I'll conjugate them for you. So it won't like this, like Gehan and Common, right? No, no, no. So you have to use Okay. only this list, because gay and common, they have totally different stem. So I haven't used them in this list. So conjugation is easy for you when you're writing. So whatever you have done or any childhood incidents you could have recalled or any special things which you used to do in your childhood, you can use these words to write your sentences, or make it, maybe you can try to tell a story in 5 to 10 sentences of your childhood. So one question here. Preterite means I need to use a simple past, right? Yes. So spielen, spielte, ich spielte gern mit meinen Freunden. I used to play happily with my friends. Ich wohnte in Mumbai. Maybe previously when you were kid, you were in Mumbai, but then you shifted to Delhi. So ich wohnte in einer Wohnung in Mumbai. Oder ich besuchte regelmäßiger meine Verwandten oder meine Großeltern. I used to visit regularly my grandparents, or what I used to learn. So the conjugation will be very easy, just adding extra et or extra t, like we did a quick exercise. And then these red highlighted are, Ashwini, I'm sure you are aware of at least, because this is something you have done in A2 already. Yeah. So when I write ich spielte, it means already means I used to, means there is no specific word for used to, but No, no, no. we use the right. Like I played. Hmm. Yep. Okay. Miss, so we can't exactly say like ich habe das gemacht. We just Then, say mark. then Ananya, it will not be Präteritum, that will be present perfect. Ich Yeah. habe das gemacht. But today we are practicing Präteritum only. Yeah, okay. And if I use ich hat, so it will not be preteritum again, right? It's not ich hat, ich hatte. Ich Ich habe hat, present tense, right. ich hatte present tense, past tense, sorry. Ich bin present tense, ich war past tense. Right. So don't use present perfect tense like Ananya was asking. I have done that. Ich habe das gemacht. No, you don't have to write ich habe das gemacht, aber ich machte das. Complete Präteritum. Correct.
And guys, one more thing, you can refer to this screenshot also, like als Kind as a child oder mit 9 Jahren, then your age, 3 Jahre später, im Jahr, in this particular year you did that, or before 3 years, or in this particular year. So this is the screenshot which you can also refer. Okay, Madhusudan, Ja, kannst du das bitte vorlesen? ja, ich wohnte in einer Wohnung in Hyderabad.
In einer Wohnung. In einer Wohnung Mhm. in Hyderabad. Mhm. Uh, uh, war ich 10 Jahre alt? Mm. 12 Nein. Jahre One, alt. one, ja, So there is one sentence also, when ich something war ich 10 Jahre nein, alt. nein. One war ich 10 Jahre alt. Mm. Ich habe Cricket gespielt. Okay. So again, this is like perfect tense. You could have written als ich Kind war oder mit 10 Jahren spielte ich gern cricket. At the age of 10, I played a lot of cricket. Okay. Mit 9 Jahren spielte ich gern cricket. Next sentence. Okay. Ja, das ist noch eine. In der Kindheit wollte ich das Radio hören. Ja. Wollte ich, not ich wollte, wollte ich. And Ja. then there is no comma. In der Kindheit wollte ich das Radio hören. O mit Umlaut. Ich war 13 Jahre alt und mochte ich jeden Tag außer spielen. Not gespielt, spielen. Ja. Because you have written möchten already or mögen in Präteritum. So Okay. mochte ich jeden Tag außer spielen. Mit 14 Jahre alt war ich viel Fußball gespielt. Habe ich viel Fußball gespielt. Again, it's not Präteritum, it's perfect. Dann in der Kindheit vor 3 Jahren. 3 Jahren, ich lernte Karate. Okay. Von Pure 19, pure 3 Jahren, you can say. also, When you write in der Kindheit vor 3 Jahren, it's like in the childhood 3 years ago. ja. So either use 3 years ago or in der Kindheit. So vor 3 Jahren lernte ich Karate. Dann von 1994 bis 1996 war ich in der Uni. an der Uni, not in der Uni. Wir sind an der Uni. War ich an der Uni und lernte eine Kunst. Lernte eine Kunst. Ja. Bitte. Gut, Ja. Please prepare, sir. Okay. Ananya, kannst du bitte das vorlesen? Ja, als Kind wohnte ich in Singapur, dann spielte ich jeden Abend mit meinen Freunden an dem Spielplatz. Deshalb ich lernte nicht so viel. Ich sah Fernsehen sehr und hatte nicht so viel Arbeit. Aber mit 10 Jahren rief ich meine Großeltern meistens jeden Tag. Vor 4 Jahren schreibe ich mehr und lernte ich auch. Ich machte meine Hausaufgaben und spielte Tennis auch. Ich spielte die Gitarre vor. Okay. Als Kind wohnte ich in Singapur. Dann spielte ich jeden Abend mit meinen Freunden an der Spielplatz. Gut. Deshalb lernte ich nicht so viel. Not ich lernte ich nicht so viel. Ich sah fan. Ich sah not Fernsehen. Fernsehen is one word which is separable. Then sehen will change to sah and then fan, which is the prefix which will go at the end. So ich sah fan, not ich sah Fernsehen. Or you could have written ich sah Fernseher. So television. Fernsehen is basically to watch television and Fernseher. Ein Moment. Ich schreibe das hier. Fernseher. Das ist ein Nomen, aber Fernsehen. Das ist ein Verb.
So ich sah Fan oder ich sah der Fernseher. Dann und hatte nicht so viel Arbeit. Einen Moment. Nicht so viel Arbeit, aber mit 10 Jahren rief ich meine Großeltern meistens jeden Tag. Vor 4 Jahren schrieb, not schreib. So there are some of the words which has like IE in the stem, like schreiben. So EI like schreiben. We have EI in the stem which will change to IE in the past tense. So that will be schrieb, IEB. Instead of EIB in the past tense, it will be IEB. Schrieb ich. Okay. Yeah. Schrieb ich mehr und lernte ich auch. Ich machte meine Hausaufgabe und spielte Tennis auch. Ich spielte die Gitarre vor. Okay, now here for spielen. So for Gitarre oder der Klavier spielen nur. Not for spielen. So with these devices or with these music instruments, you use spielen only, not for spielen. Ich spielte der Klavier oder die Gitarre gern. No need to use for. Gut geschrieben. Gut geschrieben, Madhusudan. Ashwini, geschrieben. Yeah, actually, I have only written till Zolan, not completed all. No problem. जितना भी लिखा है आपने भेज दो. Yeah, just Then, sent it. After that, you can continue. Like after the class, if you want to write more. Bitte lesen Sie I das. just Alskin, ich spielte ich viel Fußball. Im Jahre 1900. Ja, 1918 wohnte ich in meinem Onkel Haus. Okay. Oder bei meinem Onkel. Wohnte ich bei meinem Onkel. Right. Okay. In den 17 Jahr. Besuchte ich meinem Siebziger oder Achtsiger. Siebziger will be too old for you. I think Achtsiger. And then Jahren besuchte ich meinem Tante oft. Okay, besuchte ich meine Tante. Meinem or minor? Meine. Die But, Tante. This will be that. Okay, right. Okay. 1900. 1918 80 mit 80 bis 1987. Lernte ich Deutsch im Uni. An der Uni. Der Uni, right. Okay. Als Kind. An. Also an der Uni. Okay. Not im. No. At the university, not in the university. Right. Als Kind wollte ich ein Arzt sein. Okay. Im Jahre 1980 sollte ich ein Buch schreiben. Okay, Buch, B capital, Deutsch, D capital. Gut geschrieben, all of you. And Ashwini, one more thing, when you are writing anything like in the past tense or anything which you can directly relate to, try to write something, which actually happened. In that way, you can tell it in a story form.
that will be more impressive when you're writing the exam maybe. So to the teacher or whoever is reading, that will be more impressive and relatable. This is also correct, gut geschrieben, but try to relate it with your actual incidences. Sure. Okay, guys, now I'll give you this sheet, and after this, I'm proceeding with some of the exercises from book. So today we are starting Lektion 2, alles neu, all new. So there are some images we have along with some text written under them. So Ananya, could you read these texts with the images for us one by one, and then we'll discuss. Okay. Die Zeitschaltuhr mit einer Kaffeemaschine. What does that mean? Could you tell us? Something with a coffee machine. The time. Timer. Okay. Time. Time. Zeit, Schalt, Uhr. 3 words combined together. Zeit, Schalt, Uhr. Schalten basically to shut. Also Zeit, Schalt, Uhr, the timer with the coffee machine. Mit einer Kaffeemaschine. Die Kaffeemaschine, also mit Dativ und die changes to there. Einer. Then this one. Should I read that? Yep. Okay. Der Walkman mit Kassette und Kopfhörer. The Walkman, which we used to use when we were child with cassette, die Kassette und Kopfhörer. Kopfhörer is basically this headset or headphone. Kopfhörer. Der Kopfhörer. Any word which is ending with er will have der as an article. So ar is a masculine ending for the noun. Der Kopfhörer. Then this. Die Einparkhilfe. So this is like basically a system which we have in the car, like a back camera, rear camera, which helps us to park, or any other specific system which helps to park the car. Einparkhilfe. And these is? Das Hockey. Yes, so this is like one of also the system which is generally used with the games and specifically with tennis. Then this one. Der Türöffner mit Zahlencode. The door opener, Türöffner, with this digital code. Okay, now gehen wir weiter. Hier haben wir 2 Texte. Wir lesen sie das vor und verstehen die Bedeutung. Ashwini, could you read the first one? So there are 2 people, Susie and Vova, might be their social media name. They are describing something, I believe, about their childhood or something which happened in the past. So we will read that and then we'll understand the meaning and we'll do the exercise. So Ashwini, you will read this one, and Madhusudan, you will read the second one. Yeah. Zakautmal was ich Schautmal was ich gefunden habe, meinem alten Walkman. Das war einfach super damals. Ja, 1979. 1979. Zum ersten Mal konnte man Musik hören, egal wo man war. Ein irres Ding, was so groß wie ein Taschenbuch, nur viel schwerer. Zweimal 45 Minuten Musik auf einer Kassette. Ich mag kein Witze. Es war einfach ein Muss und kein Mensch konnte mehr sagen, mag die Musik leiser.
Okay, so this is totally in preteritum form. Schaumal. Etwas schauen. Schauen means to have a look at something. So when we like say in Hindi also to somebody like dekho to zara or just have a look. So we say auf Deutsch schau mal and then preteritum schaut mal. So was ich gefunden habe. So what I have found. Meinen alten Walkman. My old Walkman. Das war einfach super damals. So at that time that was totally superb. And in this particular year. Zum ersten Mal konnte man Musik hören. First of all, a person could hear music egal wo man war. So irrespective of the place where a person is, firstly the person could listen to music. Ein irres ding, a crazy thing. So at that time in 70s, that was totally crazy when you could have had a small thing which will play music for you. So that was a crazy thing. Fast so groß wie ein Taschenbuch. Was ist Taschenbuch? Can someone tell me? Is it like a tablet or Yeah, you can say like soft copy or something which you can, put it in your bag or in your pocket. A pocket book basically. Nur viel schwerer. So that was a crazy thing, like having a soft copy of something, but a little harder. Zweimal 45 Minuten Musik auf einer Kassette. So two times you could have played the music for 45 times. So maybe they're talking about like we used to have the two sides of cassettes now, like A side and B side, and then each time you could have played it for 45 minutes. Echt. True. Ich mach keine Witze. I'm not making any joke. That was true. Es war einfach ein Muss. So that was a must totally in that time. So for the teenage, who people who were teenage like in 17 as in 80s, that was like a must. A Walkman was a must to have for them. Und kein Mensch konnte mehr sagen and no one could have told you, please slow down the music because you had your Walkman and then Sie haben deiner Kopfhörer. So since you were busy with the Kopfhörer, no one could have told you to slow down the music. Next one. Madhusudan, bitte lesen Sie das vor. Ja. Ja, das Dog nicht wahr sein. Schon wieder zwei Schiedsrichterfehler und genau darum habe ich gestern verloren. Der Ball war nicht im Aus. Ich weiß es ganz genau. Aber natürlich haben wir in so einem Ding kein Hockey. Das haben nur die Profis bei ihren Spielen. Dabei bin ich doch fast so gut wie die. Der Schiedsrichter hat nur meinem Gegner geholfen. So unfair. Unfair, Entschuldigung. Okay, so here I think they are talking about a game. Das darf doch nicht wahr sein. It could not be true or it was not allowed to be true. Schon wieder zwei Schiedsrichter. Schiedsrichter is basically like a referee, or when you can say like we have a tennis match or somebody who is, umpire kind of thing like we have in cricket or any other referee or umpire kind of thing we have in tennis match. So that is a mistake of the umpire or the referee. Und genau darum habe ich gestern verloren. And that's why I lost yesterday. Maybe somebody was playing a tennis and due to the mistake of the umpire, the person lost the match. Der Ball war nicht im Aus. The ball was not out of the court like we have the areas in the tennis court. So the ball was not out. Ich weiß es ganz genau. I know that completely. Aber natürlich haben wir in Zornidig kein Hawkeye. But in that time, we definitely did not have Hawkeye, which could have captured and show us the things like in replay, like all the facilities, all the systems we have during the match. Das haben nur die Profis bei ihren Spielen. They were total professionals in their game. Dabei bin ich doch fast so gut wie die.
at that time I was totally like good. I was totally good at that, almost totally good like you. Der Schied sister hat nur meinem Gegner geholfen. Gegner is like opponent. Gegen, opposite, Gegner, the opponent. So the umpire or the referee just helped my opponent. So unfair. Verstanden? Okay. Now Yeah. we'll just listen to these uh, text in an audio form, and then we do the exercise. Sie benutzen? Alles neu. Aufgabe 1c. Können Sie bitte kurz erzählen, welche technischen Geräte Sie benutzen und warum Ihnen die wichtig sind oder wichtig waren? Das ist gar nicht so einfach. Es gibt so vieles. Aber ich war so froh, als wir an unserer Haustür einen Türöffner mit Zahlencode bekommen haben. Sorry guys, my mistake. That audio is not of these two things, but that is something else. So we'll listen and understand what the female is saying. Alles neu. Aufgabe 1c. Können Sie bitte kurz erzählen, welche technischen Geräte Sie benutzen und warum Ihnen die wichtig sind oder wichtig waren? Das ist gar nicht so einfach. Es gibt so vieles. Aber ich war so froh, als wir an unserer Haustür einen Türöffner mit Zahlencode bekommen haben. Und warum? Ich brauche jetzt keinen Schlüssel mehr. Das ist das Wichtigste. Ich muss nur einen Zahlencode eingeben, 4 Ziffern. Und den Code habe ich im Kopf. Aber den Schlüssel habe ich schon ein paar Mal vergessen. Und einmal war der Schlüssel innen im Türschloss und ich war draußen. Und dann? Dann musste ich einen Schlüsselservice rufen, der die Tür geöffnet hat. Und das kostet sehr, sehr viel, vor allem an Feiertagen. Ich habe fast 400 € bezahlt. Okay, ich spiele das noch einmal vor. Ist neu. Aufgabe 1c. Können Sie bitte kurz erzählen, welche technischen Geräte Sie benutzen und warum Ihnen die wichtig sind oder wichtig waren? Das ist gar nicht so einfach. Es gibt so vieles. Aber ich war so froh, als wir an unserer Haustür einen Türöffner mit Zahlencode bekommen haben. Und warum? Ich brauche jetzt keinen Schlüssel mehr. Das ist das Wichtigste. Ich muss nur einen Zahlencode eingeben, 4 Ziffern. Und den Code habe ich im Kopf. Aber den Schlüssel habe ich schon ein paar Mal vergessen. Und einmal war der Schlüssel innen im Türschloss und ich war draußen. Und dann? Dann musste ich einen Schlüsselservice rufen, der die Tür geöffnet hat. Und das kostet sehr, sehr viel, vor allem an Feiertagen. Ich habe fast 400 € bezahlt. Verstanden? Worüber spricht diese Frau? Ja, Worüber spricht diese Frau? What the female was talking about? she was talking what is the device to be used and why it is important that she was asking to the man. No, like which device? Okay, let's go step by step. Which device she was talking about? The door opening device. Yes, also der Türöffner mit Zahlencode. Yeah. And then what else did she said? What is the importance? And what importance did she mention? Ashwini, can you tell us? Okay, Ananya, could you tell us what all importance or
Vorteile sie gesagt hat? Du benutzt keine Schlüssel. Sie brauchen keine Schlüssel mehr. You don't need the key anymore. Ja. Und sie brauchen nur ein Code. And you just need a code, like a 4-digit code or a 6-digit code maybe. Und den Code habe ich im Kopf. And the code I have in my head. But you can place the key anywhere and you could have forget it. But that is not the case with the door opener. And then I think she was telling once she forgot the key and then she had to call the door opening services. And then how much money she paid when she forgot the key? 400 euro. 400. Sehr schön, 400 Euro. Okay, gehen wir weiter. Ashwini, could you read that? Aufgabe 2a. Yeah. Welcher Technician Geräte haben Sie in Ihrer Kindheit oder Jugend benutzt? Wie haben Sie sich seitdem verändert? Was hat es in Ihrer Kindheit oder Jugend noch nicht gegeben? So here, this is something you will do as a homework, in which what exactly you have to write, like what all technical devices you have used in your childhood or in your like young age. And wie haben Sie sich seitdem verändert, and how it has changed since then. So this is something you have to write as a homework. Okay, now before we wrap up the class, we'll do one more quick exercise. Hören Sie das Gespräch. Welche Aussagen sind richtig? What all dialogues are correct? Kreuzen Sie an. So, if I think about one female, sie heißt Samira, and she's talking about her new phone. Hören Sie das? Sorry. Gibt es ein technisches Gerät, das Sie nicht mehr weggeben möchten? Wirklich einfacher? Monitor, wenn es eng wird, laut. Und viel früher eigentlich. Welches technische Gerät hat Ihnen Ihr Leben einfacher gemacht? Das ist eine Uhr. Gerät daran, Gerät einfach. Extra schnell angenehm. Ja. Der alten. Ach Mist, jetzt ist es schon wieder auf. So bin ich es gewohnt. Ach, mein Handy. Was denn? Aufgabe 3a. Ach Mist, jetzt ist es schon wieder aus. Was denn? Ach, mein Handy. Es ist schon ziemlich alt und geht oft einfach aus. Naja, vielleicht ist der Akku leer. Nee, das Handy ist einfach schon alt. Es geht oft aus, obwohl der Akku nicht leer ist. Na, dann kauf dir doch mal ein neues Handy. Ich habe einfach keine Zeit, mich darum zu kümmern. Und ich weiß überhaupt nicht, was für ein Handy ich nehmen soll. Also komm, Samira, das kannst du doch alles im Internet nachsehen und bestellen. Keine Zeit ist wirklich kein Argument. Das kannst du einfach mal abends machen. Na, du bist lustig. So einfach mal schnell geht das doch auch nicht. Es gibt doch so viele Handys und Smartphones. Ich weiß ja gar nicht, wo ich da anfangen soll zu suchen. Ich habe abends echt keine Lust, stundenlang im Internet nach einem neuen Handy zu suchen. Dann kauf dir doch einfach das gleiche Handy, das ich habe.
Das ist echt super. Schau mal, hier ist es. Es ist auch ganz einfach zu bedienen. Schau. Ja, ich weiß. Sag mal, wollen wir schnell einen Kaffee trinken gehen? Du willst einen Kaffee mit mir trinken, obwohl du so wenig Zeit hast? Ich mache nur Spaß. Komm, lass uns gehen. Ich freue mich schon auf den Kaffee. Aufgabe 5b und Okay, ich spiele das noch einmal vor. Ach Mist, jetzt ist es schon wieder aus. Was denn? Ach, mein Handy. Es ist schon ziemlich alt und geht oft einfach aus. Naja, vielleicht ist der Akku leer. Nee, das Handy ist einfach schon alt. Es geht oft aus, obwohl der Akku nicht leer ist. Na, dann kauf dir doch mal ein neues Handy. Einfach keine Zeit, mich darum zu kümmern. Und ich weiß überhaupt nicht, was für ein Handy ich nehmen soll. Also komm, Samira, das kannst du doch alles im Internet nachsehen und bestellen. Keine Zeit ist wirklich kein Argument. Das kannst du einfach mal abends machen. Na, du bist lustig. So einfach mal schnell geht das doch auch nicht. Es gibt doch so viele Handys und Smartphones. Ich weiß ja gar nicht, wo ich da anfangen soll zu suchen. Ich habe abends echt keine Lust, stundenlang im Internet nach einem neuen Handy zu suchen. Dann kauf dir doch einfach das gleiche Handy, das ich habe. Das ist echt super. Schau mal, hier ist es. Es ist auch ganz einfach zu bedienen. Schau. Ja, ich weiß. Sag mal, wollen wir schnell einen Kaffee trinken gehen? Du willst einen Kaffee mit mir trinken, obwohl du... Verstanden? Yeah, it was. Okay. So now each one of you will read one sentence and will tell me whether it's richtig oder falsch. Samira hat ein neues Handy. Ist falsch. Ist falsch. Das ist falsch. Ja. Nummer 2, Ashwini. Ja, das Handy geht oft aus. Das ist richtig. Yes, ausgehen is like it gets switched off most of the time. Nummer 3, der Akku ist schnell leer. Akku ist Battery. Richtig. Okay. Nummer 4, Ananya. Samira sucht im Internet ein neues Handy aus. Ist das richtig? Das ist falsch. So she says that she don't have any interest or time to search for a new phone over the internet. Dann Nummer 5. Ananya, could you also read that? Ja, Samiras Freundin empfiehlt ihr ein Handy. Das ist richtig. Yes, empfehlen, that means to suggest, and empfiehlt, Präteritum suggested. So Samira's friend, Genitiv auch, und dann Präteritum auch. So Samira's friend suggested her a phone. Okay, good. So now this is all for today, guys. I told you already what to do as a homework. One thing is this one, from this book, you will write a short note about these über diese Geräte und dann Sie lernen die Verbliste. Das ist alles. So this is something you can do by tomorrow before we start the class, and to learn the list thoroughly you have whole week, and then we'll continue from the same chapter tomorrow. Sicher. Bis dahin. Tschüss.